Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál husu governu kria kondisaun ba ró Berlin-Ramelau atu labele difikulta pasajeirus. Preokupasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada CNRT Domingos Carvalho, liuhusi sesaun plenária tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia dehan ró Berlin-Ramelau ne'e kondisaun foun ida di'ak, maibé ekipamentus iha laran balun seidauk iha. Ró Berlin-Ramelau. Foin daudaun ne'e, ita-nia ró ne'e ró foun, ró kapás, nia kondisaun kapás, ró foun. Maibé ekipamentus iha laran ne'e mak la sufisiente, la iha. Nia hateten bainhira nia bá haree i observa direta ró ne'e, rona mós preokupasaun balun katak ema ne'ebé atu toma konta ba ahi la iha, i foin daudauk halo viajen ne'e, tékniku rona kroman nian mak ajuda, tanba ne'e husu atu tau matan ba kondisaun ró ne'e. Iha fatin hanesan, deputada husi bankada Fretilin, Noemia Sequeira, kestiona kona-ba ró Berlin Nakroma nia kondisaun, presiza duni kria kondisaun ne'ebé mak di'ak. Ha'u hanoin ró ne'e mai, nia mai ko mai ho situasaun ne'ebé maka la iha transporte seluk atu bele transporta ita-nia ema sira ba Oekusi no ba Ataúro, hakarak ka lakohi, tenke halo duni viajen. Maibé ha'u haree iha laran ne'e, tenke iha preparasaun ne'ebé mak di'ak. Hatán ba kestaun ne'e, reprezentante governu atuál Ministru Asuntu Parlamentár no Komunikasaun Sosiál, MAPCONS, Francisco Jerónimo hateten, kona-ba ró ne'e sei informa ba iha Ministru Turizmu no Komérsiu, liuliu ba Portil, tanba Portil mak tau matan ba ró ne'e. Sei informa ba iha Ministru Transporte, liuliu ba Aportil, tanba Aportil maka tau matan ba ró sira ne'ebé halai pasajeiru ne'e. Entaun, ami sei informa sira kona-ba kondisoens, ou kondisaun balu ladún di'ak. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.